hami aja hajar kita tu ni ulupas, aja mihca kami hawa masa duma satu kuni ulu. Ya itu udah demi admita, aja aja hanya mita sa itu ni itakawa yang nama syah nane anya jo, uni itu ulupas, sa itu aja kami hawa sa nama yang terus kuni ulu demi adkyo ma insyang kuhci, sa anu aja hanya tu na ayawa amihca ansa san san sa kami kuni ka selip isau nuni kuhci, sa aja kami hawa aja aku pidap isau nuni uhiya nuni pabawa isau tu paruma isau tu ni ulupas, kyo itu aja ikti itakawa ya yeminghui kami hawa sa izau pi hodong itu aja itu sapatah kalau tu nana ni alan isau a sahia a lupas kyo amai aja kita kakawa sa na aja hawa numita. 我们现场看到的水蜜桃是今年第一批的水蜜桃，那今年年初因为受到寒害的影响，我们纳玛夏区的水蜜桃比去年减少了将近七成的水蜜桃的数量。我们希望我们的市民朋友也可以上山来。 帮助我们的农民啊，采购我们纳玛夏去水蜜桃。之前有没有吃过纳玛夏水蜜？之前没有。哎，今天为什么想要买？因为我家就住附近，看到这边就过来看一下，然后支持在地的农民。 对，应该的，而且我刚好这个时间点嘛，试一下看看，闻起来就很香啦，应该不错。因为这个是第一期的水果哈，那我们准备了六七十箱，不到一个小时就被抢购光了，有的人甚至一次就是买十盒二十盒。 Aja boleh kami hau kecik cik. Yang nuni u lupas itu ni nama sih. Macam si sahun ayo alipai kami hau kaita. Hantu nu lupas kami. Iti dah ita kau ya nu mita ya abin aja dan pipali walang kami hau. Anu maka caca caca kita iti dah tu lupas. Taneng apa besut caca iti dah iti ni. Nyazok nu nama sih sa kami. At jahan sa kapah isa ami aja tu iti dah ika kapah nu nyazok nu iti dah isa ku kamu. Cik imiku misa kamuai.